Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Txooj Tsua xeem Tsa na. Kuv nyob rau hauv teb chaws Thaib. Kuv kuj yuav los tham peb los hais txog ntawm peb Hmoob txoj kev ntseeg. Tam sim no peb muaj ib txoj kev ntseeg uas yog los ntawm Nkauj Mog Sis Mis los yog nws yog tus Cawmseej uas nws tau los muab ib txoj kev ntseeg no rov qab los cawm seej rau peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab coj los nthuav qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Hais tias tam sim no ne, puas tau txog caij uas peb yuav los kho peb Hmoob txoj kab li kev cai ntseeg lawm? Xws li yav tag los ntawd peb sawv daws coj txoj qub kev cai xws li kev cai dab qhuas ntawd, peb kuj coj los tau ntev niaj ntau xyoo lawm, peb kuj tsis vam meej. Niaj hnub no peb tab tom ntsib teeb meem uas ntau tsav ntau yam xws li tsis sib hu xeeb los yog muaj kev nyuaj ntau yam uas ua rau tej tub tej ntxhais tam sim no lawv tsis kam los kawm peb Hmoob txoj qub kev cai xws li kev cai dab qhuas ntawd lawm. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv twb kawm tsis tau ua tsis tau li lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj tau los txais tau Nkauj Mog Sis Mis nws txoj kev ntseeg los yog Tswv Ntuj Yawm Saub txoj kev ntseeg uas muab los rau Nkauj Mog Sis Mis coj los nthuav tawm rau peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd hnub no kuv txais tau kuv coj los siv rau hauv kuv tsev neeg los yog peb pab pawg uas peb twb tau los coj txoj kev ntseeg no lawm. Nws kuj zoo heev na cov kwv tij sawv daws los yog cov phooj ywg sawv daws, zoo heev. Yog hnub no kuv twb los coj tau muaj kaum tawm xyoo no kuv pom tau hais tias ua rau kuv muaj kev kaj siab, ua rau kuv tsis muaj kev nyuaj siab, ua rau kuv pom kev lawv deb, ua rau kuv pom hais tias kuv mus tau ib kauj ruam rau tom ntej lawm hais txog ntawm txoj kev ntseeg, thiab tej kev nyuaj siab kuv kuj tsis nyuaj siab li yav tas los lawm. Yus tsis nco qab txhawj tsis nco qab ntshai hais tias yus tsis paub dab paub qhua lawm es yus yuav ua li cas, los yog yus muaj mob muaj nkeeg es yus ho yuav mus npaj neeb npaj yaig tej no, yus tsis muaj qhov no khuam siab lawm. Yog li ntawd hnub no peb los coj txoj kev ntseeg no, yog ib txoj kev ntseeg uas dawb huv tshaj plaws dua li cov kev ntseeg uas kuv tau pom los thiab tau hnov los. Txoj kev ntseeg no kuv yuav muab qhia me ntsis rau tsoom phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv sawv daws hais tias txoj kev ntseeg no yog ib txoj uas dawb huv, hu rau neej, hu rau dab, hu rau tej tsiaj txhu, hu rau tej xyoob ntoo los rau lub ntuj daim av. Yog li ntawd Tswv Ntuj Yawm Saub txoj kev ntseeg zaum no yog ib txoj kev ntseeg dawb huv thiab vam meej. Yog li ntawd thiaj li muab coj los qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom nkauj muam sawv daws hais tias peb txoj kev ntseeg zaum no, peb ua ib siab ob qig ntawd peb ua yooj yim, tsis siv lub sij hawm ntev lawm. Peb ua kev ib siab ob qig ntawd kuj muab qhia rau sawv daws hais tias txoj kev uas peb ua tam sim no uas yog txoj kev cai ntseeg zaum no uas Tswv Ntuj Yawm Saub rov qab los feeb rau peb zaum no, nws tsis yog ib txoj kev cai tshiab los yog li cas. Qhia kom meej rau sawv daws hais tias txoj kev ntseeg zaum no ntawd yog peb Hmoob txoj qub thaum ub uas peb tej niam tej txiv tau hais tias poj ua tseg yawm ua cia ntawd ntag. Ho txoj uas niaj hnub no peb sawv daws ua uas yog ua qeej ua nruas ntawd, txoj ntawd yog txoj uas cov laus los yog cov coj noj coj ua uas thaum lawv tau poob teb poob chaw, lwm haiv neeg tau muab peb ntaub ntawv rhuav, muab peb kev cai ntseeg rhuav pov tseg tas lawm. Yog li ntawd lawv tau los txia ib co kev ntseeg uas ib co kev cai dab qhuas no los rau peb coj thiab peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv khiav tsov khiav rog lawv thiaj li tau txia tej kev cai dab qhuas no me ntsis me ntsis ua rau niaj hnub no muaj teeb meem thiab tsis sib hum xeeb li lawm. Ib xeem tib neeg twg nws yuav muaj txog 10 ntawm tus dab qhuas los yog peb plaub tug dab qhuas ntawd li lawm. Twb tsis yog hais lwm xeem, tib xeem neeg xwb los nws twb muaj teeb meem txog li no lawm. Kuv twb tsis hwm koj, koj tsis hwm kuv li lawm. Qhov no yog qhov uas ua rau peb tsev neeg Hmoob tawg. Yog li ntawd hnub no kuv pom tau hais tias txoj kev ntseeg uas zaum no peb los coj ntawm no yog ib txoj uas peb yuav rub tau peb 18 xeem neeg los yog peb tsoom Hmoob no rov qab los nyob ua ib tsev, los ua ib yig. Yog li ntawd peb yuav siv txoj kev ntseeg no los cob qhia peb cov tub cov ntxhais, los cob qhia peb tej niam tej txiv, los cob qhia lwm haiv neeg hais tias peb txoj kev ntseeg zoo npaum li cas, peb txoj kev ntseeg no yog los mus zoo li cas tej no, peb yuav nthuav qhia rau lwm haiv neeg kom luag ho saib taus peb thiab. Es peb tsis txhob hais tias, o, peb li kev ntseeg ces peb tsis quav ntsej li, es peb cia li mus khaws tej mab tej sua lwm haiv neeg li kev ntseeg los coj es peb hais tias yog peb li, es peb cia li hais tias yog cov kev ntseeg ntawd yog peb muaj feem xyuam uas los mus coj los yog los mus kav, peb cia li muab rub los ua peb tug lawm. Qhov no luag lwm haiv neeg thiaj saib tsis taus peb haiv neeg Hmoob lawm. Luag thiaj pom tau hais tias peb haiv neeg Hmoob no tsis yog ib haiv neeg Hmoob uas tsis muaj keeb kwm, tsis muaj kev txawj ntse, tsis muaj dab tsi li, es peb cia li los a xais los yog peb cia li los khaws lawv tej kev ntseeg coj los mus coj xwb. Yog li ntawd lawv hais li cas peb yuav tau ua li ntawd, ces yog qhov no yog ib qho uas tsis ncaj ncees rau peb pes tsawg lawm. Yog li ntawd thiaj li muab hais rau tsoom Hmoob sawv daws hais tias tam sim no peb muaj txoj kev ntseeg yog peb Hmoob tug, yog peb Hmoob rheev peb Hmoob ua los mus. Yog li ntawd yuav vam meej thiab yuav tsis vam meej yog peb yuav los koom tes kho kom vam meej. Yog li ntawd thiaj li muab nqe lus no coj los tshaj tawm rau cov niam cov txiv sawv daws uas tam sim no nej leej twg uas tab tom nrhiav txoj kev ntseeg uas nej tsis paub hais tias nej yuav mus ua txoj twg, nej mus ua tej mab tej sua li los nej tsis nyiam thiab. Nej ho yuav coj Hmoob txoj los nej coj tsis tau li lawm thiab, txoj kev cai uas dab qhuas ntawd los nej coj tsis tau li lawm, ua tsis tau li lawm thiab nej tsis nyiam. Tam sim no qhia rau nej hais tias peb muaj txoj kev ntseeg uas zoo heev, uas yooj yim rau sawv daws los coj los ua lawm. Nyob rau sab teb chaws Amelikas los lawv kuj ua coob leej ntau tus ua lawm. Nyob rau peb sab Thaib teb no los peb yeej pib lawm. Yog li ntawd, nyob rau ntawm peb lub zos no los peb yeej muaj ib pab pawg uas los coj txoj kev ntseeg no lawm. Yog li ntawd thiaj li muab hais rau tsoom phooj ywg sawv daws los yog cov nkauj cov muam sawv daws. Txoj kev ntseeg no Tswv Ntuj Yawm Saub tau hais tias, Tswv Ntuj Yawm Saub tau muab txoj kev ntseeg no mas yog muab ntawm tus tub ntsuag los yog tus ntxhais ntsuag uas yog tus txom nyem tshaj plaws ntawd nws lub neej los rau peb coj. Es yog muab tus uas txom nyem tshaj plaws lub neej los rau peb sawv daws coj ces thiaj li yuav hu tag nrho cov txom nyem cov muaj tib si. Ho yog peb mus ua neej raws cov muaj xwb ces cov txom nyem yuav nrog peb siv tsis tau. Yog li ntawd hnub no peb txoj kev ntseeg no, yog thaum peb sawv daws los ntseeg txoj kev ntseeg no tag lawm, tej tub tej ntxhais sib yuav los peb yuav tsis sau nqi mis nqi hno tej no lawm. Yob vim yog Tswv Ntuj Yawm Saub yeej tau hais tias tej no poj tsis tau ua tseg, yawm tsis tau ua cia. Yog peb Hmoob yuav ua li poj ua tseg yawm ua cia, peb yuav tsum tsis sau nqi lawm. Qhov no yog thaum peb tsis sau nqi lawm, peb thiaj li daws tau lub pob cos uas tej tub tej ntxhais uas lawv sib yuav es nyob tsis tau, es tus ntxhais nws ho rov qab los nrog tej niam tej txiv nyob los thiaj li tsis txhaum dab txhaum qhua. Tsis tas li ntawd los peb 18 xeem neeg ntawd peb kuj yog ib tug dab qhuas lawm xwb. Qhov no yog thaum peb sawv daws los coj li no lawm peb yuav kho tau qhov no. Cov niam uas nws txiv ho tau tso tseg lawm ib txhais yim neej ntawd, nws txawm mus ua ib tom neej tom ntej, nws ho mus tsis tsheej, nws ho rov qab los nrog peb cov tub cov kiv nyob los peb muaj peev xwm uas yuav thaj tsob tau nws, peb cia li ua kev zoo siab hu plig rau nws xwb ces nws rov qab los nrog peb nyob tau lawm. Thaum nws puv 120 xyoo los peb yeej ua peb txoj kab li kev cai ntseeg no pub rau nws tau tib yam nkaus li. Qhov no peb yuav daws tau cov teeb meem no ua rau tej niam tej txiv tej nkauj tej muam uas lawv ho mus ib rog tom ntej los txog hauv peb lub vaj lub tsev los peb yeej tsis ntiab lawv rau sab nraud, peb muaj peev xwm ua tau rau lawv tag nrho li. Txawm yog tus tub ntsoj tub ntsuag nws tsis muaj ib npib ib xu los nws muaj peev xwm uas yuav yuav tau nws tus txij nkawm, uas peb yuav muab txoj kab li kev cai ntseeg uas yog Tswv Ntuj Yawm Saub no txoj tshoob kos no los ua kev txi txij nkawm rau nkawd khuj niam txiv uas yog nkawd tau los sib hlub lawm. Yog peb yuav ua li no, yog li ntawd cov tub cov ntxhais, yog thaum hais tias cov uas ho yog muaj niam muaj txiv tej no, thaum koj tub yuav kuv ntxhais los kuv ntxhais ho yuav koj tub ntawd, peb Hmoob ib txwm tau hais tias koj txhawb koj tub kuv txhawb kuv ntxhais. Yog tam sim no yog peb tsis sau nuj sau nqi lawm, tsis sau nqi mis nqi no lawm ces koj txhawb koj tub kuv txhawb kuv ntxhais xwb. Wb los sib tham zoo hais tias ua li ntawd ne, peb yuav ua txoj kev cai txi txij nkawm no rau khuj niam txiv no rau lub sij hawm twg, peb los soj ntsuam lub sij hawm tag peb mam li los mus coj nkawd los mus ua kev cai txi txij nkawm. Yog li ntawd, seb niam txiv tog tub nws ho yuav pab li cas tuaj mus txhawb rau nkawd lub neej, niam txiv tog ntxhais tej txheeb tej ze nws ho muaj dab tsi uas yuav los txhawb nkawd lub neej los peb sawv daws txhawb nkawd lub neej xwb, peb tsis sau nqi mis nqi no lawm. Qhov no muab hais meej rau sawv daws li ntawd. Lub neej tom ntej los yog lub neej pem suab peb yuav coj mus zoo li no. Thiab peb lub hom phiaj peb xav tseg cia lawm hais tias yog peb cov Hmoob sawv daws los coj txoj kev ntseeg no coob lawm, peb yuav ua ib lub tsev los mus ua ke ib siab ob qig, thiab peb yuav ua tshoob kos. Tom ntej no peb yuav los mus ua rau ntawm lub tsev uas yog lub tsev luam ua tshoob ua kos los yog ib siab ob qig ntawd peb yuav los mus ua rau qhov ntawd lawm xwb, peb yuav tsis ua rau hauv vaj hauv tsev lawm. Qhov no yog peb lub hom phiaj tom ntej ntawd. Yog ntawd, tom ntej no peb yuav muaj kev qhia txog cob qhia cov tib neeg uas yuav los mus ua dej ua num, ua tshoob ua kos los ua ib siab ob qig los yog ua tej no rau ntawm lub tsev uas ntawd. Yog li ntawd peb yuav muaj ib pab uas yuav los mus nres txoj hauj lwm no, es leej twg txawm tsis kawm nws txawm tsis paub los txog hnub nws ho muaj teeb meem, nws los hais txog hais tias, peb, kuv muaj teeb meem qhov no, kuv xav kom nej los ua li no rau kuv no los peb cia li los ua kiag xwb. Qhov no yog peb lub hom phiaj lawm tom ntej na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los mus qhia me ntsis rau sawv daws li ntawd hais tias peb lub hom phiaj yog peb yuav ua li ntawd mus. Tsis tas li ntawd yog los ntawm ib siab ob qig tej no qhia rau sawv daws hais tias peb txoj kab li kev cai ntseeg zaum no ntawd uas Nkauj Mog Siv Mis tau muab coj los cawm peb haiv neeg Hmoob rau zaum no. Hais txog ntawm txoj kev ib siab ob qig qhia rau sawv daws hais tias peb tseem muaj tus nees huab cua na cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws, thiab peb tseem muaj zaj qhia kev, thiab peb muaj tus nees huab cua, thiab tus cwj mem qhia kev. Peb yam no yog peb yam puav pheej uas yuav muab rau tus ntsuj plig los yog tus ntsuj plig ntawd yuav qhia nws mus cuag poj cuag yawm rau saum ntuj, los yog mus cuag poj cuag yawm cuag peb Hmoob niam Hmoob txiv mus cuag poj saub yawm saub ntag. Qhov no thiaj yog peb Hmoob txoj uas thaum ub tej laus tau hais tseg hais tias ua li poj ua tseg yawm ua cia los yog peb yuav mus cuag poj cuag yawm ntawd. Tam sim no peb cov Hmoob sawv daws ib txhia lawv tsis nkag siab ces lawv xav hais tias, o, yog peb coj tus neeg ntawd coj mus cuag poj cuag yawm ntawd yog peb mus muab qhia rau peb cov pog cov yawg uas yog cov uas poj koob yawg koob los yog cov pog cov yawg uas dhau dua nras ntawd lawm xwb. Tswv Ntuj Yawm Saub tau rov qab los qhia meej rau peb zaum no hais tias peb tsis yog deev li ntawd lawm. Luag hais tias poj yawm no yog poj saub thiab yawm saub. Hmoob niam Hmoob txiv yog niam nkauj Kab Yeeb txiv nraug Kab Yis ntawd yog tus uas los tshwm sim muaj peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd peb haiv Hmoob yuav tsum los teev hawm los yog los hwm niam nkauj Kab Yeeb txiv nraug Kab Yis ua Hmoob niam Hmoob txiv, hwm Tswv Ntuj Yawm Saub ua Hmoob poj Hmoob yawm li no thiaj sawv daws thiaj yuav los mus nyob tau ua ib tsev neeg. Ho yog nyias ntseeg nyias poj nyias yawm xwb ces kuv hais koj hais tias kuv kom koj los ntseeg kuv tus los koj yeej tsis kam, koj kom kuv mus ntseeg koj poj koj yawm los kuv yeej tsis kam, ces qhov no yog qhov uas peb Hmoob yuav liam sim rau yav tom ntej no. Yog li ntawd kuv thiaj muab txhab txhais qhia rau sawv daws paub li ntawd, yog leej twg ho tau pom thiab tau hnov peb cov lus tshaj tawm no, yog leej twg ho xav los nrog peb coj, xav los nrog peb ua los peb zoo siab tos txais sawv daws na. Peb txoj kev ntseeg no tshuav ntau yam uas zoo heev nyob rau hauv peb tsis tau muab coj los qhia rau sawv daws xwb. Yog tus twg nws ho yog los nrog peb coj los nrog peb tuav lawm, peb mam li muab ntaub muab ntawv rau nws, nws mam li, los yog peb mam qhia rau, ces nws yeej yuav txawj ua nws txiv lawm. Yog li ntawd thiaj li muab tshab txhais li no rau sawv daws, txawm hais tias hais lus ua paj pawg rau sawv daws tom ntej tom qab los vam thiab cia siab tias sawv daws kuj yuav nkag siab thiab. Yog li ntawd kuj muab qhov no coj los xaus li no, muaj li cas peb mam li ho sib ntsib dua lawm tom ntej na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws.